Wspomożenie nasze w imieniu Pana, Boże niebo i ziemię, módlmy się. Wszechmogący, wieczny Boże, Ty nas uczysz zachowywać w zbiorowej pamięci wszystko, co dobre, wielkie i szlachetne dla naszego wspólnego dobra. Przez wieki nasze miasta i miejscowości wypełniły się pomnikami wielkich, świętych i poległych rodaków. Wznoszone przez pokolenia ukazują drogę współczesnym i podnoszą ducha. Boże, wejrzyj na nas tutaj zgromadzonych. Na uroczystości odsłonięcia pomnika prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, profesora Lecha Kaczyńskiego. Wspominamy wszystko, co uczynił dla dobra ojczyzny w różnych obszarach społecznego i państwowego życia. Przywołujemy szczególnie jego prezydenturę i tragiczną śmierć wraz z małżonką Marią. Dziękujemy Boże za wszelkie dobro, które narodziło się z jego postawy, działania i śmierci. Boże, pobłogosław ten pomnik, wzniesiony jako znak naszej trwającej wdzięczności. Polecamy Tobie wszystkich, którzy ponieśli śmierć w tragicznej katastrofie pod Smoleńskiem. Niech Chrystus zmartwychwstały przyjmie ich do swojego królestwa. Za miłość do ziemskiej ojczyzny niech wejdą do ojczyzny wiecznej. Niech świeci im światłość wiekuista. Boże, błogosław nam wszystkim i naszej ojczyźnie w setną rocznicę odzyskania niepodległości. Niech te uroczyste dni odnawiają w nas poczucie naszej jedności oraz uczą działania dla dobra wspólnego przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Pan z wami. I niech was tutaj zgromadzonych i tych wszystkich, którzy będą przychodzić pod ten pomnik, błogosławi Bóg Wszechmogący. Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Dziękujemy księdzu kardynałowi za wspólną modlitwę. Drodzy Państwo, blisko 2 stulecia temu wołał Juliusz Słowacki w ulubionym utworze świętej pamięci prezydenta Lecha Kaczyńskiego w Beniowskim. Biada, kto daje ojczyźnie pół duszy, a drugie tu pół dla szczęścia zachowa. Bo kiedy grzebie w ojczyzny popiołach, a potem ręce znów na harfie kładę, stają mi z grobu mary, takie ładne, takie przejrzyste, świeże, żywe, młode, że po nich płakać nie umiałbym szczerze. Lecz z niemi taniec po dolinach wiodę, a każda, co chce, z mego serca bierze. Sonet, tragedię, legendę lub odę. To wszystko, co ma, co kocham, w co wierzę. Drodzy Państwo, wysłuchamy teraz 2 ulubionych utworów świętej pamięci prezydenta Lecha Kaczyńskiego. Pierwszy to Etiuda rewolucyjna Fryderyka Chopina w wykonaniu Orkiestry Reprezentacyjnej Wojska Polskiego.